Dans cette vidéo, nous allons nous intéresser au théorème fondamental de l'analyse. Soit petit f une fonction continue, intéressons-nous à l'aire sous la courbe représentant petit f entre 0 et grand T, l'aire de la surface verte ici. On peut approximer l'aire sous la courbe par la somme de petits rectangles de largeur dx et de hauteur f de x. Plus la largeur des rectangles est petite, et plus l'approximation est correcte. Lorsqu'on fait la somme de tous ces petits rectangles, on dit que l'on intègre la fonction petit f entre 0 et grand T. On note cette somme à l'aide d'un grand S, ce qui nous donne une belle formule et définition à la fois qui se lit intégrale entre 0 et grand T de la fonction petit f. L'intégrale de la fonction est l'aire sous la courbe qui la représente. L'aire varie lorsque t varie. Ainsi, on peut définir une fonction grand f qui à un nombre grand T lui associe la valeur de l'aire sous la courbe. Affichons la fonction grand f point par point. À grand T, on lui associe le point d'ordonnée grand f de t et on fait varier grand T. On obtient une représentation graphique de la fonction grand f. La question que l'on se pose alors est: quelle est la relation entre la fonction petit f qui représente la courbe et la fonction grand f qui représente l'aire ou l'intégrale? La réponse à la question est le théorème fondamental. Regardons une petite variation de l'aire entre grand T et grand T plus dt. Ici l'aire bleue. Et essayons d'évaluer cette différence. Faire varier dt. Cette aire peut être approximée par l'aire d'un rectangle de largeur dt et de hauteur petit f de grand T. Plus dt est petit, et plus cette approximation est correcte. L'aire du rectangle bleu est égale à petit f de grand T fois dt. On peut donc écrire que grand f de t plus dt moins grand f de t est environ égal à petit f de t fois dt. En divisant par dt et en faisant tendre dt vers 0, on obtient la limite du taux d'accroissement qui est égal à petit f de t, soit finalement que grand f' égale petit f. De façon vulgarisée, la dérivée de la surface est égale à la courbe. C'est l'essence du calcul intégral en analyse, le théorème fondamental. Notre problème revient donc à déterminer une fonction qui, lorsqu'on la dérive, donne la fonction petit f. On appelle cette fonction une primitive de la fonction petit f. Dans notre exemple, à l'aide de la forme de petit f, on en déduit que la fonction grand G est une primitive de la fonction petit f. Mais la fonction grand f prend la valeur 0 en 0, alors que grand G de 0 égale moins 1. Il faut donc translater la fonction grand G de plus 1. On obtient grand f de x égale 1 plus grand G de x. En dérivant grand f, on obtient aussi petit f. Affichons notre fonction grand f à l'aide de son expression et point par point comme tout à l'heure. Et vérifions. Cela colle parfaitement. On vient de donner l'idée de la démonstration du théorème fondamental de l'analyse.